Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Let's break it down. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. A vida fica muito mais fácil. A vida se torna muito mais fácil. Repeat. Life gets a lot easier. Life gets a lot easier. Usage examples. Life. The accident changed his life forever. O acidente mudou sua vida para sempre. She decided to start a new life in New York. Ela decidiu começar uma nova vida em Nova York. He has been a teacher all his life. Ele foi professor toda a sua vida e ainda é. I have been waiting for this moment all my life. Eu esperei por este momento a vida toda. Get. The situation gets complicated. A situação fica complicada. He gets angry when he is hungry. Ele fica com raiva quando está com fome. Ele fica bravo quando está com fome. The room gets dark when the lights are turned off. O quarto fica escuro quando as luzes são apagadas. A lot easier. This exercise is a lot easier than I thought. Este exercício é muito mais fácil do que eu pensava. With practice, the task becomes a lot easier. Com prática, a tarefa fica muito mais fácil. After the explanation, the problem seemed a lot easier. Depois da explicação, o problema pareceu muito mais fácil. Life is a lot easier when you don't care about what others think about you. A vida é muito mais fácil quando você não se importa com o que os outros pensam de você. When you stop caring about other people's opinions. When you stop caring about other people's opinions.
Quando você para de se importar com a opinião dos outros. Repeat. When you stop caring. When you stop caring about other people's opinions. About other people's opinions. Usage examples. Stop. I decided to stop smoking. Decidi parar de fumar. We should stop wasting time. Devemos parar de perder tempo. You should stop worrying about it. Você deveria parar de se preocupar com isso. Care about. I care about your opinion. Eu me importo com a sua opinião. They don't care about the environment. Eles não se importam com o meio ambiente. You should care more about your health. Você deveria se importar mais com a sua saúde. She cares a lot about her family. Ela se importa muito com a família. Other people's opinions. I don't care about other people's opinions. Eu não me importo com as opiniões dos outros. She values other people's opinions. Ela valoriza as opiniões dos outros. He is influenced by other people's opinions. Ele é influenciado pelas opiniões dos outros. We should respect other people's opinions. Nós devemos respeitar as opiniões dos outros. Vocabulary recap. Life. Gets, get. A lot. Easy. Easier. When you stop. Caring, care. About. Care about. Stop caring about other people. Other people. Opinions. Other people's opinions. Read. Listen. Life gets a lot easier when you stop caring about other people's opinions. Would you like to see more videos like this one? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.